Бұрбыр Азиядағы Америка университеті бұл гуманитардық ілім тармағында америкалық системамен оқытушы ең алғашқы университет болып саналады. Бұрбыр Азиядағы Америка университеті бір топ жылдан бері Қырғызстандағы мықты оқу жайлардың қатарын толықтап, Куакарелли Саймонс рейтингіне таянсақ, Бұрбыр Азиядағы алдыңғы 10 университеттің тізмесіне кіреді. Оқыту программасы АКШ-ның Барт колледжімен аккредитацияланған. Бұрбыр Азиядағы Америка университетінің бітірушілері 2 дипломға ие болады. Бірі Қырғыз мемлекеттік үлгісіндегі диплом, екіншісі АКШ-да аккредитацияланған диплом. Бұл заманбап оқу жайы. Сапатты білім алу үшін бауда бардық шарттар бар. Бірінші еле келгенде 6 саға документтер тапшыған келгенде 6 самаға аялай жаққан. Өзінің аурасы менен өзгөчө болып, обучение дағы англис тілінде болған үшін маға жаққан. Ошо ориентешн вик 2 жұманың ішінден мен аялғандай сонын тәсір бердім. Маға жақты, жаңы достар, жаңы адамдар. Ауцаның таңдашының себебі Ауцадан сабақтар англисче. Анан бұл ойлайым, Ауца арқылы мен башқа мамлекеттерге дағы оқуғаны мүмкіншілігім болды. Кеңешім, мен көп оқуғылар, кешкен, ұқтауай, тамақ жебей, интернетке кірбей оқуға демейм. Мен өзімдері әркені әнтип дәрдіңген жоқмын, мен болғаны уақытты тұра пайдаландым деп ойлайым. Ойнаш керек болған өчірді ойнадым, достарменен сабақтарды аш керек болған сабақтарды адым. Ақырқы ортыға жақын қалған өчірді, жаңы нәрсе үйренгіндің көрі, білген нәрселерім көрі қайталаған әркет қылдым. Ошы олар есімде қалды деп сөйлеймін. Ауцада оқығанда мен өзім кішінен тартын шағырақмын, ауцада елден бар еле бір-бірменен күлішіп, жайнашып жүршет, әнден дағы ойлаймын, шүлтіп кішіне шайыр болып қалам. Университет Бұрбыр Азиядағы жоғарғы оқы жайларын арасынан техникалық базасы бейік денгелдегі білім беру жайына керет. 550 компьютер, 24 мультимедиалық аудитория. Студенттер және оқытушылар оқу жайдың бардық бөлігінде интернетменен қамсыз болышқан. Университеттің имаратының өзі дағы уникалды. Анын архитектурасы заманбап және креативділіктен сыртқары оқу үшін функционалды және ыңғайлы болып саналады. Өзіңіздер жақсы білесіздер. Қырғыз Америка университеті біздің республика үшін чоң іштер жасап жатады. Ал чоң іштер біздің жаштарымыз. Бүгінгі күнде жаңы технологияның тілі бұл англис тілі. Ұшыл тілді терең үйреніп шығалатып жатады. Жаңы технологиялық мағлұматтарды бірден үйреніп шығалатып жатады. Бұл біздің чоң жетістігіміз. Ошол мезгілде бұл оқу жайы ұлттық бағдарламалардағы үйрету ағытында әрекеттерін жаңы ашташты. Өзгөчө қырғыз тілін оқыту арқылы ұлттық бағдарламаларды өткөріп берген болған әрекет мол. Оқыту негізінен англис тілінде жүрет және Американың кредиттік сағат системасы қолданылады. Оқытушылар 200-ге жақын жоғарғы білімді чет тілді мұғалімдерден тұрады. Алар магистр дәрежесі бар мұғалімдер және дүние жүзіндегі ілімдердің докторлары. Нұрматов Роза Тымбаева. Нұрматов Алтынай Сайдбековна Амурбекова. Нұрматов Путу Рукчулар. Нұрматов Ата Энелер. Құрметті студенттер, құрметті оқытушылар, оқыту қызметкерлер, жаңа балнун достары, оқу жылының ең маңызды Аку Ясина, Кош Келинзер.
Аталган оку жайда жалангана колунда бар үй-бүлөлөрдүн балдары окуй алат деген стереотип тарап келет. Чындыгында оку жайдын студенттеринин 84% толук же толук эмес финансылык жардам алышат. Ал студенттин материалдык абалына жана академиялык же чыгармачыл талантына жараша болот. Убагында биздин университет башталганда баштап, англисче, кыргызча сөздүктү чыгарганбыз. Камиля Шаршекеева, Нурила Шаршекеева, Тынаркүл Рыскулова болуп. Кыргыз тил мугалимдери бир нече кыргыз тили боюнча окуу китептерин орус тилде сүйлөгөн студенттер үчүн, англис тилде сүйлөгөн студенттер үчүн жазып, басып чыгарышып, ийгиликтүү колдонуп келишет. Бул абдан чоң салым. Аны менен бирге бизде көп улуттук студенттерге дагы тил аркылуу кыргыз элинин маданиятын, кыргыз элинин жакшы салттарын үйрөтүп келебиз талыкпай. Университет таланттуу студенттерди колдоого аракет жасайт. Көпчүлүк абитуриенттер чет өлкөдөгү окуу жайларда окууну каалашат. Албетте, алар эл аралык эмгек рыногунда талап кылына турган билим алууну көздөшөт. Бул үчүн башка өлкөгө баруунун кажети жок. Борбор Азиядагы Америка университетинин студенти болгон гана жетиштүү. Алыста бул Азиядагы эң жакшы университеттердин бири деп эсептейм мен. Узакта билимдери жакшы деңгээлде өтөт, сабактарын эң жакшы профессорлор бар деп ойлойм. Мен орто боюнча 231 алдым. Кыргызстан боюнча 4-үнчү алдым. Мен бул балды алам деп ойлогон эмесмин биринчи. Алганда абдан кубандым өзүм. Анан мен мурдатан эле аутсага окуйм деп ниеттерим бар эле. Ошол алтын сертификат алгандан кийин бул жага бюджеттик негизде өткөнгө болуп абдан кубанып сүйүндүм. Орто боюнча көптөгөн китептер бар. Электронный мындай китебинде жөн китептер да бар. Ошол жактан даярданып, экзамендер көп-көп жазыш керек ошо. Мен ошол китептерден даярданып, биздин мугалимибиз бар эле, ошол күчтүү эле мугалим ошол үйрөтүп, ошол көптөгөн тесттерди жаздым экзамендерде. Мен өзүм көптөн бери эле ушуга кызыгып жүргөнмүн. Сайт приложение жасаганга. Келечекте технология боюнча салымды кошкум келет. Борбор Азиядагы Америка университети дүйнө жүзүндөгү 60 окуу жай менен иш алып барат. Мындан сырткары университет студенттерди алмаштыруу боюнча 50-дөн ашык программаны Нью-Йорктон Берлинге чейин, Сеулдан Санкт-Петербургга чейинки дагы башка дүйнө жүзүндөгү 24 өлкө менен жүргүзөт. Студенттер стипендиялык программанын алкагында өнөктөш чет өлкөнүн окуу жайларында билим ала алышат. Борбор Азиядагы Америка университетине кош келиңиздер. Биз ар бириңиздерди көрүүгө кубанычта болобуз.